i gwasanaeth arall, Clwb 777. Nawr, ni'n edrych ar cyfres o pobl o'r Hen Testament. Yn cofio, mae'r Hen Testament yw'r rhan o'r Beibl oedd wedi digwydd cyn i Iesu cael ei eni. Nawr, ni wedi edrych ar y bachgen Samuel, ac wythnos diwethaf, o'n i wedi edrych ar Saul, brenin cyntaf yr Iddewon, ac oedd nhw eisiau brenin, ac oedd Duw wedi gadael iddyn nhw dewis brenin. Hyd yn oed, oedd e'n gwybod bod oedd e ddim yn mynd i gweithio allan y ffordd o'n nhw'n meddwl, ond dyma ni. A nawr, heddi, ni'n mynd i edrych ar bachgen arall. Nawr, mae'r bachgen yma yn tyfu lan i bod yn brenin nesaf, ond mae'n bachgen yn y stori yma. Dyma Stori Dafydd. Nawr, ydych chi'n cofio hanes Dafydd? Os cofiwch chi, roedd brenin Saul wedi bod yn anifydd i Dduw a ddim wedi bod yn gwrando ar hyn o ddeda. Roedd Duw wedi dweud wrth Samuel, dos i Bethlehem at Jesse a bydd un o'i blant yn dod yn frenin nesa yn Israel. Ac os chi'n cofio, oedd y bechgyn i gyd yn fawr ac yn olygus, ond Dafydd gafodd i ddewis. Yr un oedd yn edrych ar ôl y defaid. Roedd Duw wedi dweud taw Dafydd oedd y brenin nesa, felly dyma Samuel yn ei eneinio fe, a dyma'r ysbryd glân yn ei helpu fe. A tra oedd adre, roedd y fyddin yr Israeliad wedi dod at ei gilydd i ymladd yn erbyn y Philistiaid. Roedd byddin y Philistiaid wedi gwersylla fyny ar y bryn, ac roedd yna ddyffryn mawr rhwng y ddwy fyddin. Roedd 3 o frodyr Dafydd yn y fyddin i ymladd yn erbyn y Philistiaid, a dyma Jesse, y tad, yn danfon Dafydd i fynd â chydig o fwyd i'w frodyr ac i glywed sut oedd pethau'n mynd ymlaen. Bob dydd am 40 diwrnod, roedd un o'r Philistiaid yn dod allan a sefyll yn y dyffryn rhwng y byddinoedd ac yn dechrau gwawdio yr Israeliad a gwneud hwyl am ei pen nhw. Ei enw fe oedd Goleiath, ac roedd e'n 9 trodfedd o daldra. Roedd e'n gwisgo helmed pres trwm yn cario tarian fawr a gwaywffon enfawr ar ei gefn. Ac roedd e'n gweiddi, dewiswch rhywun i ymladd drosoch chi, ddwedodd e. Fe fyddwn ni'n sortio'r broblem am mas mewn un ymladdfa. Os yw'ch dyn chi yn gallu'n lladdu, yna fyddwn ni yn gaethweision. Ond os bydda hi yn lladd, byddwch chi yn gaethweision i ni. Ac achos bod e mor fawr ac mor gryf, doedd dim un o'r Israeliad eisiau ymladd yn erbyn y cawr yma, bod Saul yn cynnig lot fawr o arian iddyn nhw. A trwy syndod i bawb, dyma Dafydd ifanc o ddim hyd yn oed yn y fyddin, jyst wedi troi fyny i roi bwyd i'w frodyr yn gwirfoddoli i ymladd yn erbyn Goleiath. Dyma brenin Saul yn gweud, paid â bod yn wirion, jyst bachgen wyt ti. Dyma Dafydd yn ateb, gyda help Duw, rwyf wedi ymladd yn erbyn llewod ag eirth oedd yn ymosod ar ddefaid fy nhad. Yn hytrach fe ath e lawr i'r dyffryn, lawr a dewis 5 carreg fach llyfn, yn barod i ymladd yn erbyn y cawr mawr. Dyma Goleiath yn gweiddi dros bob man, ai ci ydw i bod chi'n dod ar fy ôl i gyda ffon, tyd yma, ac ne ai fwydo ti i'r anifeiliaid gwyllt. Dyma Dafydd yn gweiddi nôl, rwy ti'n dod ata i efo gwaywffon a javelin a cleddyf, ond rydw i'n dod yn enw yr arglwydd Dduw. Heddiw, bydd e yn dyfwydo di anifeiliaid gwyllt, ac fe fydd y byd i gyd yn gwybod mae dim ond un gwir Dduw sydd i gael. Nid fy mrwydr i yw hon, ond brwydr Duw. Dyma Dafydd yn mestyn mewn i'w boced, dod allan a charreg a rhoi di yn y ffon dafol.
Dyma fe'n ei throi rownd a rownd a rownd a'i thaflu hi tuag at Goleiath. Dyma'r garreg yn taro y cawr mawr ar ei ben ac fe syrthiodd i lawr yn farw. Roedd Dafydd wedi trystio Duw ac roedd e wedi ennill yn erbyn y cawr. Dyma'r Philistiaid yn rhyfeddu ac yn ofni wrth iddyn nhw sylwi bod eu cawr mawr nhw wedi syrthio i'r llawr. Ac dyma nhw'n dechrau redeg i ffwrdd a dyma'r Israeliad, y fyddin nawr yn llawn hyder, yn gweiddi mewn buddugoliaeth a rhedeg ar ôl y Philistiaid allan o'r wlad. Wel, am stori. Nawr, falle chi wedi clywed y stori yma o'r blaen, achos mae'r stori yma yw'r un o'r straeon mwyaf poblogaidd o'r Beibl, achos mae pobl yn adrodd ac yn ailadrodd y stori yma just dros amser, achos mae mor poblogaidd. Ac, wel, pam ydy mor poblogaidd? Falle achos bod yn dysgu ni lot, ni'n gallu dysgu lot o'r stori yma. Yn gweld, oedd Dafydd wedi dod ac oedd problem mawr gyda fe, oedd e, y cawr enfawr yma. Ond, oedd Dafydd yn eitha hyderus. Oedd e'n barod i ymladd ac i delio gyda'r problem yma, gyda'r cawr yma. Oedd y milwyr i gyd yn ofnus. Ond nhw ddim eisiau ymladd y cawr yma. Ond oedd Dafydd yn gwybod, oedd e'n hyderus, achos oedd e'n gwybod oedd Duw wrth ei ochr. A mae'n rhan wir heddi hefyd, achos, wel, dwi erioed wedi ymladd y cawr, ond mae problemau mawr dy fi yn fy mywyd, fel falle bod wedi cwmpo mas gyda ffrind, falle bod chi wedi cwmpo mas gyda ffrind, neu bod rhywbeth wedi digwydd, bod problem arall gyda chi, a mae'n teimlo fel problem anferth fel y cawr yma. Ac wrth i fi gwybod bod Duw wrth fy ochr i, mae'n haws i fi delio gyda'r problem yma. Achos dwi ddim ar fy mhen fy hun. Mae Duw gyda fi trwy'r amser. A mae hwnna'n neud i fi'n teimlo'n well. Mae'n rhoi hyder i fi i delio gyda'r problem. Achos dwi'n gwybod bod Duw gyda fi trwy'r amser. A bod Duw gallu bod gyda chi hefyd. But dwi'n rhaid chi gofyn iddo fe i helpu chi i delio gyda'r problem. A bydde fanna hefyd i roi hyder i chi hefyd. A mae hwnna'n bwysig iawn heddi, fel oedd yn adeg Dafydd hefyd, bod Duw gyda ni trwy'r amser. A mae hwnna'n just yn newyddion ffantastig i fi a gobeithio i chi hefyd. Nawr, dwi'n mynd i gweddio, a wedyn ni'n mynd i cael can, a byddai'n gweld chi wythnos nesaf i gweld rhywun arall yn yr Hen Testament. Gweddion. Arglwydd Duw, diolch bod ti gyda ni trwy'r amser, bod ti yna pan bod ni'n delio gyda problemau bach a problemau enfawr. Helpa ni i just nabod bod ti fanna trwy'r amser a helpa ni gofyn i ti am help gyda'r problemau. Yn enw'r Iesu. Amen.